Kalau kita cakap thank you very much for everyone, yang itu tak betul. Sebab apa? Sebab for everyone dengan to everyone adalah dua benda yang berbeza. Okey, apa beza dia? So kalau kita cakap thank you so much for something, kita nak cakap thank you untuk apa? Contohnya, thank you so much for helping me. Thank you so much for caring. Thank you so much for your attention. So, kita berterima kasih untuk sesuatu. Kalau kita cakap thank you so much to everyone, itu baru betul. Thank you so much to maksudnya kita nak cakap terima kasih tu kepada siapa? Thank you so much to my family. Thank you so much to my friends. Thank you so much to everyone. Yang itu baru betul. Okay, nampak dia punya beza? Thank you so much for dengan thank you so much to. So, kalau anda adalah profesional, yang kadang-kadang nak gunakan English ni, anda ada masalah, anda tak yakin, selalu rasa gugup. So, kami ada berita baik untuk anda. Cuba klik link di bio dan sertai trial kelas.